Changsata ia namgipa sal somaina Isolko mitela, uni ka·sachakani aro uni ka·sae dilachichia an·ching Isol Jehovako mitelna man·enga. Ua an·ching baksa ong·jagenchimode, ua an·chingni janggi tangani ong·jaode, ua an·ching baksa ua ka·sae dilani giminsa an·ching ua namgipa sal somaiko man·enga. An·chingni janggi tanganio, an·chingni re·a doanirango aro an·chingni pilak dingtang dingtang kamrangoba Isol Jehova an·ching baksa ong·enga. Uni chuatani aro de·mitelani gimin an·ching an·chingni janggi tanganiko niate niode an·ching uko de·tona nanga aro uni bebe ong·ani aro kakket ong·anina an·ching uko rasongko on·na nanga. Jehova an·chingni kakketgipa Isol ong·a. Uni gimin ia namgipa attamni bako namgipa sal somaina Isolko mitela. Ia programona sakantikon Kristo Jisuni bimungo rimchaksoa. Ia programko nie na·simang maikoba Isolni patianiko man·gen inemna bebe ra·a. Na·simang ia programko nipalkuchina aro ia YouTube channelko nie bang·a Isolni patianirangko man·gen inemna anga bebe ra·a. Hai da·alba an·ching Isolni kattarangona re·bana aro uni kattarangko kan·dike chanchirimangna. Jeko ma·sia aro jeko anga angna nokgipa gisik on·a uko na·simangna kan·dike share ka·pana sika aro ia video sakantina Isolni patiani ong·kuchina. Gitrang number 117, pod 1 aro 2-ko nigenchimode an·ching nikna man·gen. Jehovako mitelbo na·simang pilak jatrang, uko de·mitelbo na·simang pilak manderang, maina uni ka·sae dakaniara an·chingna dal·a aro Jehovani bebe ong·aniara jringjrotna ong·a. Jehovako mitelbo na·simang. Maina ia sastroko nigenchimode, an·chingna ia sastroni bakrango rongtale agana. An·chingni janggi tanganioda an·ching Isol Jehovako mitelna nangchongmota. An·chingni janggirangko tom·tome rakkienganina aro uni bebe ong·anina an·ching uko mitelna nangchongmota. Jehovani ka·sae dakaniara jringjrotoni jringjrotona donga inemna an·ching uina man·gen. An·ching sastroni kattarangko nigenchimode, an·chingko salgimikni bakrango Isol an·chingko tom·tome rakkiaha. Unaba an·ching Isolko mitelna nanga. An·chingni janggi tanganiko da·alona kingking rakkienganinaba Isolko mitelna nanga. Pilak jatrangan, gipin jatrangba Isolko mitelenga. Maina uni bebe ong·ani aro dal·aniko. Uni gimin hai an·ching Isolni bebe ong·aniko an·ching mande ra·na aro dal·aniko de·dona. An·ching niangkode nikna man·gen pod 2-ko. Maina uni ka·sae dakaniara dal·a inemna nikna man·a. Maina an·chingni Isol Jehovara dal·gipa ong·a, chugipa ong·a. Ua saksanan sakgittam ong·a, sakgittaman saksa inemna agana. Uni gimin an·ching uni dal·aniko aro chuaniko an·ching de·dona. Jehovara bebegipa aro kakketgipa ong·a. Pangnan bebegipa ong·a. Uan pangnan an·chingni janggi tanganio salantin ong·a. Aro jringjrotoni jringjrotona kingking an·ching baksa donga Isol Jehovara. Pangnan an·ching Jehovako mitelna nanga. Pangnan an·ching uko de·mitelna nanga. Salantio an·chingna cha·ani ringani ganding chindingko on·aninaba an·ching Isolko mitelna nangchongmota inemna an·ching ia Isolni kattako agana nanga. Aro an·chingni salantio an·chingni janggi tanganiko rakkienganinaba Isolko mitelna. An·chingna da·o neng·nikatanirang obostarang sokbagenchimoba, hai an·ching Isolko mitelna, hai uni simsake nirokanina an·chingko tom·tome dilaninaba an·ching mitela. An·chingni janggi tanganio Isol dongjaode an·ching mai ong·genchim? Uni ka·saani aro simsakanina an·ching Isolko mitelna nangchongmota. An·chingni janggi tanganio Isolara an·ching Isolko de·mitelna aro mitelchongmotna nanga. An·chingna salantio an·chingni nanganirangko on·enganina an·ching Isolko mitelna nanga. Aro jringjrotoni jringjrotona dongkamgipa an·chingni pagipa Isol ong·chongmota. An·chingni janggi tanganiko nigenchimoba an·chingni salantio an·chingna neng·nikatani cha·asianirang sokbagenchimoba uni nirokatani aro suakgipa patianirangko man·enganina Isolko mitelna nangchongmota inemna an·ching ia Isolni namgipa kattarangko niode nikna man·gen. An·ching nikangkuna man·gen. Gitrang number 118 podsakoba niangode nikna man·gen. Jehovako mitelbo, maina ua nama, maina uni ka·sae dakaniara jringjrotna ong·a inemna. An·chingni Isol Jehovara namgipa ong·a, aro maina uan mitelako aro de·doako man·na kragipaba ong·a inemna agana. Maina uni ka·sae dakaniara jringjrotna ong·a inemna agana. An·ching ia Gitrang number 118 podsaoba agangimin gita an·ching Isolni namanina aro uni bebe ong·anina an·chingra mitelna nangchongmota. Uni ka·sae dakaniara jringjrotna ong·a inemna Israel da·o aganchina inemna agana. An·ching Gitrang number 118 pod 2-koba niode nikna man·gen. Maina an·chingni Isolara an·ching baksa salanti donga, uan jringjrotoni jringjrotna dal·gipa ong·a inemna Israelni manderangba aganchina inemna an·chingna Isolni kattao aganaha. Uni ka·sae dakaniara jringjrotna ong·a inemna agana. Aronni nok da·o aganchina inemna agana. Aronni nokba, Moseni noktangba, aro Abrahamni noktangba salantian Isolko mitelenga inemna an·ching nikatna man·a. Uni gimin an·ching kangal cha·a sigenchimoba, neng·nikanirang sokbagenchimoba, hai an·ching Isolko mitelna, hai an·ching uko chuatna, aro hai uni Jehovani kakket ong·ani jringjrotoni jringjrotona kingking an·ching baksa ong·angkuchina ine anga dal·e kan·dikesan share ka·a. Sakantinan Isolni patiani ong·kuchina. Ia channel-ko namnikgenchimode na·simang like, subscribe ka·atpachina aro gipinrangnaba share ka·atpachina aro ia video-ni through na·simang sakantina Isolni patianiko on·chongmotgen inemna anga bebe ra·a. Na·simangna Isolni suagipa patiani ong·kuchina. Pilakkon mitela. Amen.